3 па 5 лістапада ў Паставах пры парафіі святога Антонія Падуанскага праходзіла спатканне міністрантаў з парафій Віцебскай дыяцэзіі, якімі апякуюцца айцы-сэрцане. А гэта Варыпаева, Шаркаўшчына, Стары Двор. Далучыліся да іх і хлопцы з камайскай парафіі. А таксама 10 маладых людзей прыехалі з Гродна разам з айцом Эдуардам Сінкевічам. 37 юнакоў сабраліся разам, каб правесці гэты час восеньскіх канікул у радасці, адзінстве і супольнай малітве. Падчас спаткання удзельнікі паглядзелі хрысціянскі фільм «Джонні» пра 10-гадовага хлопчыка-сірату, хворага на лейкемію. Яго доктар-анколаг вельмі ўражаны аптымізмам хлопчыка і перш за ўсё яго веры ў Бога. Вы не знаете, что, скорее всего, я умру от этого. Я говорю это не для того, чтобы вы меня жалели. Просто, ну, в общем, я не вырасту. И знаете, я не хочу говорить речь. Я только хочу сказать одну важную вещь. Видите ли, я верю в Бога и верю, что Бог вкладывает мечты в ваши сердца. У каждого из нас есть мечта, кем бы мы хотели стать. И Бог подсказал нам это. И Он создал каждого из нас с Божьими талантами, чтобы осуществлять эти мечты. Но не важно, что мы делаем с нашей жизнью или какие великие достижения, это все ничего не значит, если мы не любим друг друга. И для этого нам нужна Божья любовь. Если мы позволим Его любви идти потоком через нас, у нас может быть сверхъестественное влияние на этот мир. Бог говорит: «Ибо только я знаю намерения, какие имею о вас, намерения во благо, а не на зло, чтобы дать вам будущность и надежду». Бог потрясающий, и Он хочет, чтобы мы достигали наших мечтаний. Он поместил их там. Все, что нам нужно сделать, это позволить управлять нашей жизнью. Он знает, что делает. Вы, ребята, удивительны. И я знаю, что всех вас ждет большое будущее. Пасля гэтага фільма быў некаторы час, каб паразважаць над ім і над сваім жыццём. То, что меня лично, когда последний, несколько раз смотрел, последний раз смотрел слова, когда в самом конце, почти в конце, когда эта мамаша забрала, в общем-таки, да, что каждый из нас особый, да, Бог и творит к вам, да. Поэтому к этому еще вернемся, наверное, в шаг. Канешне, галоўным пунктам штодзённай праграмы была святая імша. Сегодня вспоминаем святого короля Барамея, того святого великого святого, такого жыцця таксама было такого довольно цікавого. У суботу эўхарыстыю цэлебраваў айцец Эдуард, які запрасіў хлопцаў стаць бліжэй алтара і ўтварыць вялікае кола. Бог ёсць любоў. Ён стварыў чалавека, каб гэтай любоўю дзяліцца. Усе мы розныя і кожнага Бог любіць. Ён ведае ўсіх па імені і вядзе па жыцці, у якім нічога не бывае выпадковым. У кожнага свой шлях, пакліканне і наша заданне адкрыць гэтую жыццёвую дарогу. Бог мяне любіць, і гэта галоўная рэч у маім і тваім жыцці, падсумаваў святар. Умацаваўшыся духоўным спажыткам, пацілкаваліся і цялеснай ежай. Пасля абеду адбыліся спаборніцтвы сярод парафіяльных каманд па міні-футболу. Где-нибудь, чтобы все были, все видели, таблица и расписание матчей, да? Расписание матчей. Есть так, что 5 команд, всего у нас будет проходить 10 матчей. Выйгралі турнір гаспадары. Другое месца Гродна. Трэцяе і чацвёртае месцы падзялілі каманды з Варапаева і Камаяў. Пятымі ж сталі хлопцы з Шаркаўшчыны і Старога Двара. Міністранты раз'ехаліся па сваіх парафіях, каб дапамагаць святарам у служэнні пры алтары, але спадзяюцца, што гэта сустрэча была не апошняй.